ຊິໄດ້ໄປຊື້ດີຊີທີ່ໃນເມືອງ in case. Down out there or something? ນັ່ງນີ້ກໍໄດ້ນະ ນັ່ງນີ້ແຫຼະ ນັ່ງນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າໄປນີ້ ເຂົ້າ How I get your sister too? Get four? Yeah, get four. Yeah, yeah. Enough here? Already? Yep. Attention, B-Line customers, the 9:35 Echuca service will be departing in 10 minutes from platform 5A. The 9:35 Echuca service. ຂຶ້ນໄປພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຂຶ້ນພຸ້ນ. ພາລາວຂຶ້ນຂັ້ນໄດພຸ້ນນະ ໄປຂຶ້ນຂັ້ນໄດພຸ້ນ. ເອົ້າ ໄປຂຶ້ນຂັ້ນໄດອີກ ຖ່າຍຮູບ ຂຶ້ນຖ່າຍຮູບຊື່ໆ ບໍ? ບໍ່ ຊິພາໄປຂີ່ຊິຕີລຸບນະ. ດຽວໜ້າມັນແດ່. ໂອ້ຍ ຢ່າຟ້າວ. ໄປ ຂຶ້ນຕໍ່ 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 ຂຶ້ນຕໍ່. ໄປ ຂຶ້ນລົດ. ໃຫ້ເຂົາອອກກ່ອນ ເຮົາກໍນັ້ນຊື່ ໄປເຂົ້າປ້າ ໄປເຂົ້າປ້າເນາະ. ມັນສີດຽວກັນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ ມັນສີດຽວກັນ ສີ ໝາຍຄວາມວ່າສີນີ້ຄືກັນ. ນາງຄອມເມັນຂ້ອຍເນາະ. ຂີ່ລົດໄຟດູດິນເນາະ. ສະຖານີມີໄຟ ເຮົາຊິລົງສະຖານີ ສະຖານີຕົວໜ້ານີ້ເຮົາຊິລົງ. ຕົວນີ້ແຮ່ງຂຶ້ນບັກສູງໆ ຕົວນີ້ພາ ລິບ ລິບນະ ລິບມັນນະ. ຕົວນີ້ພາລາເມັນ ຕົວນີ້ສະຖານີອັນບ່ອນສະພາ ຂຶ້ນໄປຖືກສະພາ ສະພາແຫ່ງຊາດເຂົາ ສະພາແຫ່ງລັດ ແຂວງ. ເຂົາໃສ່ຊື່ມັນສະຖານີສະພາ ເບິ່ງເດີນະ. ເຫັນຊື່ມັນ ເພິ່ນວ່າ next ນີ້ແມ່ນ parliament ເພິ່ນວ່າ next parliament ເພິ່ນຂຽນນະຫັ້ນ ແທ້ໆ ມັນ next ມັນກາຍມາພໍແຮງແລ້ວ ຕົວນີ້ມັນຂຽນຜິດ ເຫັນບໍ່ information ມັນຜິດ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ກັບຄືນອີກເດ້ບັດນີ້. ຢູ່ນີ້ລະໝົດມື້ບໍ່ໄດ້ໄປຮອດໃຫຍ່ພຸ້ນ ໄດ້ຢຽບແລ້ວກໍຍ່າງໄປໂລດ ແລ້ວເຈົ້າຈັ່ງແປງຕີນບັດນັ້ນນະ. ເຫັນບໍ່ ສັ່ງກິນດິງບ້າດຽວຂຶ້ນເຮືອນແລ້ວຫັ້ນ. ດຽວມາພີ້ແມ່ເວີຍ ດຽວມາແລ້ວ ທາງນີ້ ດຽວໄປທາງໃດອີກ? ດຽວໄປພຸ້ນ ຢ້ານ ອອກໄປທາງນັ້ນ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນນະ ເອົາລົງໃຕ້ດິນຫຍັງວ່າມື້ໜຶ່ງນະ ເຮົາຂຶ້ນຈາກໃຕ້ດິນມາໜ້າດິນນີ້. ອັນນີ້ library. ຂ້າມໄປບໍ່? ຂ້າມໄປເບິ່ງບໍ່? ມາຢືນຮຽງກັນນີ້ແມ່. ອັນກ່ອນຢູ່ຕະຫຼອດຍັງເປື້ອນເດ້. ປິ່ນໜ້າມາ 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 ເອີຍ. ຂ້າມໄປຕົວນີ້ກ່ອນ ຂ້າມໄປຕົວນີ້ກ່ອນ. ເດີປ້າ. ນີ້ລົດ ເຂົາຈະໄປຂີ່ລົດນີ້. ໄປ ຂ້າມໄປເລີຍ. ໄປຂ້າມພຸ້ນ ຂ້າມໄປ. Yes, I love this piece of music. I'll adjust it. Oh, that is good. Oh, what is that man doing? Excellent. So, ladies and gentlemen, welcome to the show. Just about to kick it off. Are you enjoying the show so far? Make some noise, bit of clapping. Brilliant. As you can see, it's the first show of the day here, so it's a little bit of a slow beginning, but you're loving the comedy, you're enjoying it. Ladies and gentlemen, just want to fill a few more spaces over here, get a few more people over here. If you do want to watch the show, as I said before, you are quite safe, intimidating. Ladies and gentlemen, they're still together after all these years. Love is in the air. Everybody go, ah. Brilliant. How long have you been together? 26 years! And now they'll demonstrate their true love by giving each other a kiss. Oh yeah, make some noise. Come on, Melbourne. Here we go. Well, and it's your cue, every single one of you, to make a bit of noise, bit of clapping, bit of whistling, bit of cheering. When I take the bow, that's good. When I take the bow, that's brilliant. And I like your earphones, by the way. And what I can say, if you don't speak English, down here, I get a few more people and I give you a better show. Just before we do this, I'm just gonna do this one last time then. ມໜ້າບໍ່ປ້າ? ແຕ້ມໜ້າຊາວເຈັບແຂ້ວເດ້. ຖ່ານໝົດຄັກໆ. ບໍ່ຊື້ອັນນັ້ນ ໄປຊອກຊື້ຖ່ານກ່ອນ ມັນຊອມໃຈຢູ່ນີ້ນະ. ໂອ້ ໝົດຄັກແລ້ວເນາະ. Ladies and gentlemen, for the finale of my show, everybody give it up. Yeah, okay. For a special guest, so special, not even they knew they were gonna be out here today, clapping, whistling and cheering for this man over here. You just speak little English, no problem. Where are you from? Italy, Italia, prego, grazie. No problem, no problem. Ladies and gentlemen, Bergamo. Bergamo, grazie. The home of marble. Don't worry, I'm talking to them. No problema. Ladies and gentlemen, welcome. Oh my God. Luigino. Oh my God, she's Italian too. Come on. Come on. Here we go, you move. You move. Oh my God, he's catching up. Over here, over here. Come on over. Come on over, Nicola. You too as well, Rachel. Come join us, mate. Stand in. ອັນນີ້ມັນມາແລ້ວ ມັນມາແລ້ວ. ຢືນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມັນຕ້ອງມາຈອດທີ່ແຫຼະ. ຢືນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຢືນຢູ່ຫວ່າງນີ້ແຫຼະ ຢືນຢູ່ຫວ່າງນີ້ແຫຼະ. ເຊົາປວດແລ້ວບໍ່ແຂ້ວ? ມາແລ້ວ ເດີປ້າ ທາງເຫຼັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຊິໝົດແຕ່ຖາມຊື້ກັບບັກນຳ ມີຊື້ ຢູ່ນັ້ນເດ້. ຍັງ 700 ປາຍ. Is the heritage listed number 2 goods shed, believed to have been the longest rail shed in the Southern Hemisphere. The heritage building on the left is the Mission to Seafarers, built in 19... The Banks Building, home to 4,000 NAB employees. Restaurants and cafes are located along the north-facing promenade overlooking Victoria Harbour. This stop is Bourke Street and Victoria Harbour. Celebrations. 7 kilometres of waterfront, including Victoria Harbour and the Yarra River, make up the Docklands Active Blue Park. The 40 hectares of water are just perfect for recreation and relaxation, with four marinas, water events of international prominence, including yachting, dragon boat racing, wakeboarding and boat shows, fishing, sightseeing, dinner and corporate cruises, and recreational boat hire. After our stop at Central Pier, the City Circle tram takes you on a ຕົວນີ້ຮ້ານອາຫານ ລົດຄັນນີ້ ອັນນີ້ອາຄວາຣຽມ ມັນເບິ່ງປາ. ເອົາ ປິ່ນໜາວພີ້.